Hello, ka ngailut ka nam mite ho jouse, tunin jong achesa ibol jing ma bang uvin, The Untold Story ti noiya hin, tunia ipau, isopi pau hi, ama jong hi achesa 1994 igal uva survivor khat ahi jeh in chun, ama hin athilto dan ho le athusim pa hi akicheh thei pen a tuna hi, nam mipi angsunga ahin sei ding ahin, hijeh chun tunin jong apan apan achaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna ikinei uvin ahi. Tuhin ipau toh hin kihoulimna ana nei tau hite ngona. Phat masapen in nangin jong naphat mantam tah nahin pe a na. Tunia golui muchi a, achesa igenthei nau, ahilou le ithi nau, iman ho pa hi mang thei lou a koi ding inop jeh uva chu tuna hi phat chomcha jong le kihoulim ding ahi na. Hijeh chun naphat nahin pe jeh in nachunga kipa thu kahin sei in. Athusim hi, nangma jong amun tah a, athi tabang a hung sohcha nahi jeh a chun na. Hiche thusim pa hi apan apan achaina chan nahin sei dingin phat masapen in, temna kahin nei in na. Hiche jouse masangin chun ipi hile, changvel kiphonna hi nei lang, namin ahin, na umna ahin, ji le cha, tu le cha ti ho hi na. Akicheh thei pen in kiphonna hi nei in, nang cheu teng le hiche athusim a chun nalut hitin, ipu ipa ten, tapkong kihoulim ti ma banga khu na. Nomtah a kihou ding, athusim chu, chakona chu thudoh ama jong le ini kihoulim ding hintin na. Tun sei ma bangin, nangman changvel kiphonna chu na, nei le chun kipa min ti o. Phat masa in, hitabang phat pha le phat hoi eipeu Pa Pathen kahin thangvah in, achesa accident thil hita jongle, hitabang a golui muchi in, hitabang mangcha a houlimna inei thei jeh uvin achunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Tua kei hile, Maoyang a hung peng kahin, Maoyang a hung seilen kahin, tu le tu hin vang, Moreh tiang nom a hin kacheng tan ahi. Kei hi, kamin hile, Thongkhothang alias Thangneo kahin, kapa hile Ngamkholun Baite ahin, kanu hile, Nungai Kholing ahin, chuin tuhin, kaji kacha toh kamin, kacha hi ni athi in, tuhin get adam uvin. Cha kanei momo hi 10 ahin, ni vang eidalha tai. Tuhin get toh kaum bom uvin ahi. Kajinu min chu tua hi Lamneikim ahi. Chan chu keima kahung kiphonna hitirin tin. Henge na kipa me chu chu nangma achesa inam genthei lai ni thu pau chu, te son sei le jan mang dinga jong ni kidei lou hi in na. Hiche la nung jong 1994 a mi ko thina lah chu na tahsa tah a jao a nangma cha, nangma jong ham achang nahi in na. Hichun tuhin hiche athusim pa hi na. Apan apan achaina chan hin sei in lang. Cheu teng le sei ma bangin chun chakon thudoh ama le ni kidong hitin na. Athusim chu hin sei le chun kipa min ti. Lainat aum lheh in, chulai thusim ho chu tua igel teng le. Masa in 1992 April 21 a hi Mankang hi ahin hal masat u ahin. Chujouvin, ajing hin Minou hi jingkah lang thim in ahin hal tauvin. Chujouvin Maoyang a hung tou len doh uvin. Ahile chulai chu VDF ani kitin eimite village volunteer ho chu in ana ting jou tapouvin, chua chun Maoyang hi, ahal mang kei uvin. Abanin chang jong tamtah kalah u ahin. Chang jouse jong kamang kei, gancha jouse jong ageina lam kithei talou. Tuchan a hi gancha, sil, bong, vohcha kiti ho hi tamtah hi hoilang gei tam kithei talou ahin. Chujouva chu Maoyang kihal chai chai le, 92 a chu Maoyang kihal hin, ahile Moreh a hin, refugee tabang in Moreh a kacheng tauvin, Moreh a hin, Maoyang jong, Minou jong, Mankang jong, kacheng tauvin ahile, hichea hin, kum hung che tan, chomkhat phat chomkhat, hung kum hung che tan, ahile, 94 hung gei kit tan. 94 chun, thu le la neokhat chu che le val le chu hithei dan hin ahung um in. Hichea hin, hiche Moreh gamkai sunga hin, thing, dolthing ana che laitah ana hi kit tan. Chua chu dolthing, khulang, thingphai langa pet, Jangubung langa pet, tua, Betu a pet, Iti chun dolthing hi tamtah ahin kai ro ji uvin ahile. Chua chun Shaktiman hi jing, nikhat le hin 40, 50 kitol in chua chu Shaktiman a hi dolthing kai kiche hin. Chua chu neh le chah, chua chu kiti pen hitan. Hichea hin, kapu u, keima, kapenna teu, kapu u, Thongngam in, Reverend, tua hi Reverend Thongngam kiti tan. Kapu Thongngam in, Shaktiman khat ana nei in, chua chun. Katu Thangneo, nangin level kihol in lang, hiche Shaktiman hi phatea najui diu, eive neh le chah hahsat jeh chun, atin le ken jong. Maojang a, kanaote ho pasal khat le kapaneo jaona in, level mo kahin poh in, thingkai kahung che tauvin. Ahile, nikhat hi, ani danga chu kache jing u hin, vei ni ni kalhun u keiho hi, anailam betu a kalah u hin, anailam a kalah u hi, chu kol lang hon ahin sedoh jui, keihon kakai jui jui u hi chun, nikhat le hin vei ni ni kalhun jui u hin. Ahile chua nikhat a vei ni kalhun nauva hin, date 14, Ningthouka ni, hiche ni jingkah a hin kache tauvin ahile. Kache tauvin, hia chu kan khatvei kahung lhun u, Moreh a kahung selhah u. Ahile kache kit u. Avel nina hin kahung, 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 kahung le. Thingma chu kei le driver pa hi kakivam thim hon in kei chu level lamkai kei chun, load atam lou le. Sum jong chu tam thei lou ding chun full load, driver pa lunglhei lhei ding chun full load te kahung, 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 kahung le hin. Ahile. Keihon kihethem nailou. Minu phah kon varung koma khun ka gari u boi thim in, chua chu gari kacheck hon in, driver pa ho, handyman pa ho. Chua, hiche gari kacheck kah uva hi, kamasang uva hi, masanga driver nakiti. Chomkhat jong chu Moreh a hin, workshop jong nahong tan, Madhu driver hina a gari kamasang uva nache hin, amaho loi chu, Mino Varung Tidamlung kiti, tua Tidamlung kiti a khun, ana kailha tauvin, ana kailha uvin, ahile, Mumul ho chu mi li ana jaovin, mi li ana jao lah u chu mi ni hi, ipi titi ana kisei u ham, ana kilepdoh tauvin. Ahile mi ni hi, ana thadan u hitan. Athi teni min chu ahile. Khat hi Jamkhongam, khat hi Jamkhomang ahi. Amani hi ana thi dan hitan. Ahile keiho hi kahung tou kaldoh. Mino phah kon a hi, Mino kholai ho, hung kitou hi, hi hung kikal kit hin. Kahung tou kal u la gari la ginsi mi cham mong mong kija talou. Kahung tou kal u. Tula tua, Mino mukha namu le tua hi final camp asem tauvin. Sepai camp a pet khun Guvnang tilai chu Guvnang ana suhkeh pe hin. Guvnang noiya chun hung dingdoh uvin. Chule, chi kikah kah meter 5 ti ham. Meter 5 kah, 10 kah, ti din kah hin, hung dingdoh uvin. In kap jeng un. Pabang, pang, pang ta in kap jeng un le. Ahile chua hin, ka driver pa chun, U Seithang chun. Ne neo, Kol sepai ho, hung tei kiveng tave atin le ken, kavet u han, in kap kit u dak tau, gu phala kikap va, kidal ta bong ta, chule chi kah ta chun, meichang la pang, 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 pang ti ta, ta kakun, ta kam, ta kakun jiju, ta kam jiju, upai lam talou. Ahile chu phala Meitei pau hung ham tauvin. Meitei pau hung ham kavet u le, amaisu chu Naga ho hita. Ahile, Tangkhul maisu hitau. Ahile chu, hei, sopi ho ite, kati hon in le aman jong. Ahile chu kah la chu in sukap peu, ta Mino hi anom tan tu khun, tua khun hethem lou ding tauvin. Tila chu kena ken. Chua khu in sukap peu. Pabang mang ta in sukap peu. Nakhoi, sakthu Kuki macha nakhoi nai. Kari khoi lamda, u huran bra tiuvin, amaho thing kigu jong hilou. Ipi dinga ka thil u nagu bang tin kap to, pen to tho, joi sap bong, kap bong, sukap peu chu phala chun. Ahile, kaloi teni hi, katou mi li, Shaktiman sunga hi mi li tou kahiuvin. Adang sese chu nung langa hi, mi gup lang tou nalai uvin, thing chunga hi. Keiho gari a chule mi 10 kahiuvin, kicha chun. Ahile, driver pa, abana, driver pa chule, ka u Seithang ahin, Seithang Khotheng Dabi pa ahin, abana, katupa, Ngamjang ahin, Maoyang ama chu handleman a kapui u ahin, abana, kei koma tou hi, Hemkholal Lalbem ahin, ka u Lalbem ahin, abana kei kahin. Kei hi, Hiche lang front line a chu lang pam pen a kahin, alanga chu le mi driver pa hitan. Ahile chu kala hin, kamu, kei, hichat dan chu la seidim talou, iti phat toh, i lung leng ta, i lha leng ti tan te, ko kipum thei talou. Seithang chun, ko Seithang chun, Thangneo tuni thal pu on lou hi, akhohsa me, ti, ei nge le, thal pu le chun kakap men hon de kei. A thal la um lou, imacha la um talou, ta chu guphal kikap bai lou le, min kikap bai a, akidal le le chu kihi jing in. Meichang la, guba la bang jing, pang, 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 ti tu kap jing. Ahile chu phat chun, ahile, kakoma teni hi, ahung kihe le le hon tan. Kavet le, thi hi, ka Shaktiman sung uva chun thi hi bol in vei tan. Kavet le, Lalbemching, ko Lalbemching. Neo, kakidoi tapoi, tin atai kisip in chua hin akilih le le tan, kaphei sunga hin, chuphat a. Ahile, katupa Ngamjang hung chun. He pu, kakidoi tapoi, tin akihe le le hon tan ahile. Chua chu driver pan Shaktiman jong nga thei talou. Chua chu anga dan le kom, ken su ahel behseh phat a tol pei thei talou. Ahile chuphat a. Neneo, ihin thei thei na kibol di tei tiang chop. Ma driver pa chu langa pang chop, kangum chang hian chut. Kei window langa chop lha le, kholang gei dan tan. Kei chun, kihe thei, ahile katao, kavet jui jui le, adal u, atu te kap u, ta chuphat a. Kei hung pai kinei talou, kaloi teni chu, huain tro, kati u, kei hung, michang kisei men talou. Kasot lha hi pi kalom jong kahe thei pon sa. Kholanga kachom e kati, kachop lha dan e tan. Am dan hi, driver pa hi, kei window langa chop lha. Kei hi ama window langa na chom lha dan kahin, kachop lha. Kachop lha le nangtom. Nangtom lai ta, ana hi tan, nangtom a kachu. Ahile, chua chu. Kalhei kigot. Lhei di kakisa. Kathol got le. Kakeng na ta, malkang khuti khat. Ngalpeng a, ahilou le, itana kisun tobang khun, heuin neo khat ban sut le ban na hi a. Iti ti dam, kikam, malkang kikam tabang in, pum kam, kikam, kapum che thei tapon, kavet le, kathi kikho ta, chuphat a kei hung kasangkhol, T-shirt ka ahin, kasut lha, kakan. Lhei di kakisang le, kilhei thei talou. Chuphat a kakithol tau, kakithol, kang, kang, kakithol, kakithol. Kakithol, valung pang langa hi. Kagei tan. Mol a kung krang, kung kang sa ung. Bang se sa pen ung, bang se so, thal kap ung. Bang se so. Am dan hi, kei hi langa kakithol lha. Chuphat a kei hung kathi hi, ipu pan, ihin na di ung ham, Pathen bol le le ung. Kathi hi kavet le, langa chu thang den ta chuphat in. Ati chu kang kang katoi na tho go kamei le leng kathi hi in jui kha u jong le. Kathi mu na lou diu tin na tho a jong. Ati khun kakhu den, kakhu den, kakhu den, kang kang kacha. Agamla tei chana kachi vang kichi thei talou. Kei hi chi thei lang. Namen chu lampi kahet ahin. Namen langa jam lha ding kagot ahin. Eivang kichi thei talou, upai kanei talou phat in. Kathi ho chu kaban bol, ta chu kabol. Chuva, mun khat nangtom a hi kakithol lut. Nangtom a chu, nangtom ho. Jami lou, ti ram nangkang ho hi. Japan gui ho hi. Kakiban khu den. Kakiban khu den a, ta katit op. Katit op le, kakeng pum na na ta, kachi thei mong mong talou. Ahile chuphat a chu, hita chu, kakijam, kakijam a, kathal nga kakijam a, ta chu kam. Ahile, amom chan chu kangai ta, kangai le. Ahing nalai um dan u ham. Kot chu pring prang ta, akai lhau, hi di ham hinte kati chu pring prang sau. Chua, kei hin, kangai ji ji. Gari hal tari o kati, gari jong chu hal diu a kaginmo ahi ta. Ahivangin gari hal le hal lou vang chu kahe them tapon, mei jong chu kong deh pon. Prang prang sa, nakoi, Sakthu Kuki macha tiuvin, pipi lo tau kadalha ho chu. Ahile jan. Cha chu kei upai kanei talou, katuti am le. Kho hung jing mang ta, lha hung suh ta. Ahile cha hi. Amaho hi, hung thip hi hu ta, cha chu. Khulang alang, Minou Lhanmol katiuvin. Minou Lhanmol langa pat khun. Teng anti. Van ta hung kisim u, khulanga abana masanga AG ho, hovin katiu. Khulanga tua sepai camp um ta, huchi mol langa khun tu ti an kap kit u thal. Abana lai hon three ta, one, two, three, four ta chu an to tel a thal an kap u. Ale cha chu ang kitel chai chai u chu one, two, three tia ang kitel chai chai u chun ang kikhom tup dan hi ta ve, ka ngai, ka tu ti ngai, ka tu ti ngai le. Ngasi di, khoi Kuki, hatba ngamkhre, Kuki, loiba ngamkhre, Kuki, hatoba ngamkhre, KNA sing, hujik, nakhoi, phaurabadi la'o, tounase atiuvin. Hihip joi atiuvin, tuni Kuki ho, ijou tave tin. Hihip joi ti sap u. Hihip joi, ngasi Kuki ngamkhre tiu, hihip joi sap u. Ka tu ti ngai, ale, ka ngai dan a chu, keihon Mankang lhang ka tiuvin min uva pat a. Mankang lhang khu tou jot ahin. Mankang lhang a ka da sat mang jel u. Ale. Kei hin ka kichat toh, ka kigel tan. Tulai banga phone khang lai lou, phone lai mecha um lou. Koima la het pon tin, athi dan di kiti tin kei jong Pathen a hin last upai in. Taona kan kiman hoisel le ka kicha tapon na. Ipi ti dam mihem hi last thi di phat le hin, kichatna hi umlou dan ta tin. Abeidong kita, athi ding kit te. Ajingkah le la Naga ho hung in tin, ing mai doh di, tha tho tho di, tia ho kigel la. Ta chu kan kigel. Taona ka kimen ta chu kam le. Kana mut thim, kana mit sin men dan ni som khat. Kana mit sin le. Ai, vom, humpi. Tua pat. Ita pan ka pi na pan, hitabang humpi ham chu ka ja kha pon na. Agin chu ke thong jeng jeng, vei thum, o, ti dam, agin jong ka tho thei he tu chan hin. Ang, ka thol bem bom in humpi ham tabang in ang ging in. Ale ang gin phat le kang kin khang in, kang kha le. Ka lunggel in ang kilang le in. Oh, masanga mi pu pan, mona neilou a thi le. Gam nga, gam pu, gam pi in anga e, ati ve tin. Kang kilhem lungmong kit in. Humpi pon te, na, ka tin. Ka le chun humpi ning ne di ta um tia chu ka gel in, e bang, kang kigel in le. I pu pan mona neilou a thi le. Gam pi gam pu nga hi me tin chu kang kilhem lungmong kam kit le. Jong ka chi ni di la, chi thei ta lou. Jan le, jan kho a chun, adap toh varung pang hin. Thalbilai hitan, chang lai ta ye chun. Varung pang nge la kam le, cha dap toh. Mai le, pum kona ka kon hitan. Chanai ho, si mi hon, i pe, ka tha ju ji, ka tha ju ji, ka mei ju ji, ka tha ju ji. Ka ti ti um, ka ti ti um, ka ti ti um le hin. Chom khat jou hin. Kei jong, chom khat jou hin. Ham dan hin Moreh langa tilai chun tua hi HTC kiti tan, tilai chun MTC kitin. Amaho loi volunteer ho le mipi ho hi police army ho hi hung dan ho tan tin. Ale ka ngai jui le hin, ka thim ngai jui le hin. La mi kihou char char tabang ka ja, hi Naga ho hin, iti nga nalai uvin. Mei kitiu. Mei chu ka vet le, mei kiti tabang lai hi. Ei vang a Naga ho hin, i nga, ahing nalai hi, i nga uvin te ka tin le kei jong chun. Ke phongdoh ngam lou, ta chu kam, kam le. Ai le. Ahing nalai na mu le, ke phong vo, an ti uvin na, ang ho chun. Am dan hi, Moreh mipi hi hung dan hi tan tin. Hiche chu in la ke them lou. Ei vang, a kichat ta hi chun. Mi masanga chu, Minou, Mankang, Maoyang kiti anan ho hi, ei pao a them thei u ji chun. Amaho chun, ei pao a tho uva le, ei mi, ei pao am nalai ve, chephat le sari ti un ti ta, ka kichat, ka kisel kit. Amun chun ni ji la kithei chom lou ta chu kam, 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 kam. Le hung vah thin thin ta. Hung vah thin thin den ka vet le. Mi kihou chal chal ke ti gin le. Kol pao jong ka ja. Meitei pao tabang ka ja. Ei pao jong la ka ja kit ka lungdong den in. Ta chu kam le. Ka kikah u hi am dan hi kei hi ka keng na ja chu ha jam gamla tho lou dan ka hi tan. Gamla be lou dan. Lamlin le Hamphul chu nikhat mei mei thu a varung pang hi le dan hin. Gamla ta hon anop ta vang cha chu ha din. Le varung pang ngial kam. Kija thei lou a ham a le. Cha hi Jan khovah chu mong hoi macha pot ngam talou, ahung hol na ta chu amu mai ti khovah dan tan. Jingkah matah hin mi khat hi hung phei hungin, kei jong kathim vet, kathim vet mai, Moreh mi ham, ahilou le amaho mi ham tin kei jong kathim vet, kathim vet le hin. Ama hi kahet tan amel chu kavet le. Rema, U Rema, ka U Rema chu ana hi tan. Rema hi e tha, ahung, varung panga chu e ahung tha. Kei jong Rema hi kahet phat a chu, nge kei kam tai, Moreh mi ahung tai ti kakipah tan kalunggel chun. Kapao le la, i o soh lou da tan ti. Kei jong kami tai ha, peng a, peng dan kei ka o soh lou phat a hi ama hi kichan. Ai tha hung chu, thachai man talou un, tung kale, a kitung kale se chu, tung kui ga chu, chu jam chu, chi ba chang kei jong. Kei jong, pi jong le hung na tata chu kam le, ama jong. Alun lun a hi, khulanga mi kamui. Thilha ham hing lam ti dan khu hi tan mo jong. Pol chomkhat um u. A chu khovah lheng nailou, a chu hung ngam nailou, a chu. Ama chun an lamkai in, a chu army ho toh chun, i hung podoh uvin. In podoh, in poh sung, in lhut u, lamlen in lhut u, lamlen pa ma chu lhupsah u. Ei la, kam tho talou. Doctor pa hung jao ta, Moreh doctor ho. Abana, doctor ho chun, adang police ho chun, thudoh nom u. Kalal val jeh a chu, doctor pan, macha, dong na hi na tin, le ko kus, ima, alum ho, ima, ma in bolpi na. In bolpi cha chu, in bolpi a, kadon, kahung hai nu. Ei le, kei jong ta chu, kalup mun a chu ta, kathim vet le, kakihai le. Athi ho chu, kaloipa Limthang, kanaopa Limthang chu an kai rau kavet le pung the thu ta na ngalchang pa bangin akil in ho chu pung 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 tan. Abana katupa Ngamjang jong an kai rau kavet le pung the thu ta. Hei ha mo loi thi dan hi kati. Abana, kapa em sei ham. Kaloipa Holmang jo ang. Amaho kahe khan tapon ka agamlat ta e kei chu katoi thei lou e chu. Amaho chun in sa ngai pon kei chu ta kathim vet ahi. Le cha chun, Shaktiman a chu kasei khel khat chu hiche chu, ajingkal thu hitan na. Akikah lah khat chu hin jep kit le. Ajana chu chilai ta chu kam kai katuti um le kanungvai Shaktiman hung jui jui na. Ahung jui jui khu. Ale keiho a kho kha dan hin tin. Thip jui jui ta na. Shaktiman athip le mang del del. Am dan hin kanungvai Shaktiman tamtah hung kitol. Hung kitol ho hi, mithi ho hi, mithi ho hi akho kha phat uva hin na. Amaho kicha uva le, namen lang, hoi lang lang am khat an jam dan hi tan tin, in khe thim telo. Evanga Shaktiman chu katel dan a, keima kakah le khu kahet a, katel dan a chu. 10 lang, 15 lang katel doh hin na. Hung ging jui jui, aban ban a kingau, kingau, kingau. Aging jui jui, ging jui jui, evanga thip chat chat, thip chat chat jui. Ele, chakah lah chu ajo a, jingkal masanga na, thu pa chu kan le lah ahin tin na. Chakah chu kan hei pang le chu. Shaktiman hi tamtah e kanungvai hung. Ale, cha chu mi hi minou lang e. Namen lang hoi lang lang ma, Tengnoupal lang nung jam va, nung jam dan hi tan. Ale, chu ho loi chun, ajam ho loi hin. Ka gangthong mang ho loi khu hi dinga ka ginmo e. Amaho loi chun min, Moreh thu na lhut u le na, ja chu in dal pe dan u hi. Ei ti chu hin. Ale, cha chu kin michang khe thim talou. Ale jingkal a tua, ajo chun ka sei ban chun sei kit le la le. Jingkal a hi kei hi Shaktiman, doctor pa chun i lim bol ta, doctor ho i lim bol lou. First aid ti di ham, ti chu i lim bol lou. Ma mai ka bu chi wa chu. Ko si don sa chu a chu. In to dop dop. Shaktiman a front seat a hi i to sa u. Ka pa hin, keima ka hing pa hin i pom. Ale ka nung langa hi, chi Shaktiman ve ve a chu, a thilong ho chu a het dan u hin na. Shaktiman ni ham, thum ham jong ka het him ta pon. Kei chu, ka mu dei ta i chu, ke to ta lou i chu, ka ta Shaktiman a hi, i ta i lup sa ka pa ni pom, ka hung. Ka hung, ka hung. Cha chu, ka lunggel hi ipi ti ti ram. I lhai leng dan tan. Lhasit ji, luhan ji jong ka het him pon cha chu. Ai la ka hung phei hung, ka hung phei hung, ka hung kitol dan, ka hung kitol dan u hi tan, jingkal chun. Ka hung kitol, ka hung kitol, ka hung kitol u le. Tua, Khonumphai. Khonung phai a khun, pat a khun, mi hin ina welcome u. Mi tan thil ana kithit ta chu mi ina welcome u. Ka vet le mi chu, mi chun keiho kitoh kha chu ina welcome dan u hitan. Hichea chu kei jong, chapa chu ka lhing lung in, ka lhing sun, ka lung hung ne uvin. Hei ha, ta chu kang kha be ve. Kang kha ro, kho ka het thei dan. Hei ha, keiho loi a thi dan kei ve, hei ha, mi jat hi ka thi dan, mi jat hi. Dan cha chu kan gel doh tan. Ka tou khompi ho chu na. Mi jat thi diam, na, ipi ti diam ti ho chu kan, chi a, mipi kan mu a pat chu ka lunggel, ka lunggel hi ahung lip doh cha chu. Pa mi chu ka vet le, kive ngam lou mi chun. Mi chu ngui deh in Moreh khopi hi, ini welcome uvin. Ahile, chulai a, tua parking hi, ase jong, ase tan, parking khu, ani kisem jou til til, ani kithin su nai lou. Parking a khun, ta parking a khun, bus parking a khun, i lhut tauvin, i lhut uvin, cha chu. Kei in koi koi kitong kham, ipi ham jong ka het nai pon. Ahile bus parking ka lhun uva hi, ta chu announce an bol tauvin na, lamkai hon. Tua, akitong kha hi, Thongkhothang Thangneo ahin, tuhin ama hi, Moreh Hospital a jen dingin aumin, abana athi hi, an tin na, an got simsim tan ahi na. Ahile cha chu ken jong, ka loi ho, cha chu mi jat thi chu kan het peh ve na. Ahile, cha chu ka loi ho, akhatna hi, driver pa Seithang, anina, handyman pa, Ngamjang, Maojang, abana, a upa Horsei, abana Maojang, abana Limthang, Maojang, abana Holmang, Maojang, abana Hemkhulal Lalbem, Minou, abana, Kapaneo Jamsei toh na. Akitong kha lou bia sohsa chule. Ka jolpa Tongthang, Maojang, abana Jamsei, Lalkaiveng. Hicheng chu keiho gari a, thakhat a tou kahi uvin na. Akitong kha lou bia sohcha mi ni amin. Mani chu, jani hung chu hoiya kamu kakihet tapouvin na. Hia chu, athi hi an phu ni le chu chu an phu tauvin na. Abana kamasang uva, thi ho ana kailhah u chu, chu chu kasei tan na. Jamkhongam le, Jamkhomang na. Hicheng chu mi ko hi an phung lhan. Ahile, cha chu mi ko lah chun akitong kha hi, Thongkhothang Thangneo an ti. Cha chu kan het chen beh ve na. Mi jat kakitoh kha u, mi jat kathi u cha chu kahet beh. Cha chu kei jong, kalai hang na hu din na. Parking a chu mipi kavet le, o, mi ngui den in. Hiche chu an phon u. Tua hi, adammo pa hi, Moreh Hospital a pu ding ta tiuvin na. Cha chu kei jong kalhi song, cha chu kapa te ho dang lou. Pa nalhi song, ipi ham, nalhi sit pi tiuvin kei jong. Ma kasei poi a chun hospital a hin, ipolut tauvin. Hospital a ipolut phat kin hilang program ho, imacha kahe tapon na. Moreh Hospital a chun ipolut tauvin. Ahile cha chun. Hei, accident, incident masa loi kihi ji chun na. Pathen lungset chun, Pathen jal chun. Mi ive, ive u chu, Moreh khopi ive u chu, akikai mat den in na. Ai, kalup a glucose khai u. Sum jong kala jou tho tapon na. Sum hing piu. Chulai khang chu Dolthi khang mi sum jong themkhat ana ning dom in na. Ahung jousen sum ipiu piu. Neo, neo, le, kithou vin itiu le, ei la kithou tho lou na. Hivang ti chun ka khut in sum ka lah pin. Abang taona i man piu, abang in society level in, pon hing sil piu, abang hi tam sum chu, Pathen jal chun, hicha chun, jan khat vah chu ka um uvin na. Ajing, jingkal pung 8, pung 7 don hin, hichea kan lah be nom chu. Hichea Dolthing keiho dolkaina ka dol u mahajon pa chu Lamboi. MDC Lamboi tukum hin anam tapon na, athi tan. Lamboi Gangte chu. Ama Dolthing chu kana kai u hin na. Lamboi chun, Lamboi Gangte mahajon hin na Dolthing chu kana kai u hin. Lamboi chun gari ahajal hin na. Gari lahpi uvin, phai a kache tauvin. Phai a kache uvin, phai a chu RIMS a kalut uvin ahile. Vangsetna lut lut in RIMS a kalut uva chu. Ahile, RIMS a hi doctor ho, amaho nikho, amaho nikho um dan ahi na. Keiho chu Ningthoukhong a accident kahiuvin, accidental hin, Ningthoukhong a katongkha, Leipah po nia hi kalut, Leipah po ni, ni ha langa kalut u le. Hiche Doctor Huping Tangkhul pa, nikho ni hi kha. Ale, hia chu, ama in charge, ama in charge sei phat chu, ama thulou a chu micha kibol thei talou dan ahin, kihethem talou. Kakijen, kakijen, lhakhat lang kihiling ta. Kakeng la, dan chu pom che, pom che. Itai tham le, tham thei mong mong hitalou. E tha jun tha kiche thei talou. Ahi chu kalupna muna e jun jong kila ta na. Kiche thei mong. Pom kai kakeng lang mong mong hi pom, pom, pom ei tan. Ale cha hin lhakhat kaval ui tan, cha chun. Ahile, hiche Doctor Huping noiya natong pa chun, ahi khat. Tua i kiboi vang uvin, Meitei hon chu lai chu ina panpi thim uvin na. Meitei pa chun in thim selpi tauvin. Kampi ho. Chua kanampi chu, tun jong Pathen in phatthei boh tan tin, kapa kansa, oipu kansa na, chua Ngamkhai venga kansa, oipu kansa. Chu kapa hin phai hi khosuh khoto athei lou hi chun, keiho houbung khat kei chun, ama hi evangelist ta pastor hita na, pastor kansa khun, ama khun, ina lamkai uva na, ama chun, meu si ina lamkai uva, phai sunga chu ina jen u hin, ama chun, ama chunga kipa thu kasei in na, i chu aman in sipai ina bol uvin na. Phai a chun KSO jong in ve uvin na, tun, tu khonung jong KSO chunga kipa thu kaphong in, phai a society level a in ve jouse kipa thu kaphong e na, mangchan na, mangchan na. Chulai khang chun, hitabang ho, umlou hi chun, micha kipa thu kisei man pon na. Hichun tu khonung jong le. Phai sunga, adam nalai um jong le chi a, society level a in ve ho. Society level a mi jong pasa khat in ve uvin. Chong kipa thu kaphong in. Ale cha hin, kapa kansa, oipu kansa koma chun. Doctor pu chu anoiya pa chun. He pa te ho, nao hi, hichea hi doctor pan tan di gu ri bu ve na. Ka khangthah lai ma kihi na. Chulai tah chu ka kum chu 20 bep ka lhin di nalai na. Khangthah ka hin, chulai tah chu, VDF, village volunteer ho um vangin, KNA ho khat le ni um tah hi chun na, KNA ho um tah hi chun, KNA ho ihi sah in. Tangkhul pa chun, gollhang ho na, nam sepai gollhang ho ihi sah a chu, akeng tan tete ding in ti tah na hin. Cha chun, hiche, doctor aneo pa, anoiya pa chu, kin, va khun, Chambala hun, farm, Chambala ka hung e, va khun, hung kibol uvin chi, ya la le, akichai bu na, oxygen micha ngai poi. Kap hi le, bol doh le tin, phaten akihoulim tauvin na, aman jong meu sa hung kihou tauvin le. Ajing in jam tho tabang, i tho tabang, ka jam tauvin na. Phai recharge jong bol talouvin, hiche, ta anoiya Meitei pa koma chun, Meitei pa min hi kahe pang tan tu hin. Chulai chu kahet e na. Hiche doctor pa min chu. Ta chu kalhun un, nilhah lang pung 3 don hin. In tol lut u. In tol lut u. Chua ka konga hi heu lit tah khat in polut pe kap le. Hilang hi katin an sian, to sian, to sian, to si. Ni hedam, khangbra, khangbra, tin, tin. Kahe tapou kati le. Oh, okay, tin, cha chu. Kamit an kan tan, itai kiam. Oxygen micha ngai, ipu a kap ni dan ngai pu, ngai cha chu, kakijam. Kei jong chu kamu ding chu nopmo sai bu kamit akan tu in, acha lo kin bon a kaja ahin na. An tham, an tham, an sot jong sot pon. An tham, an tham, ala meichang la ro, konga an koi kleng an ti na. Chu jong kaja tan, la ro pa ve ti kahe tan, ta chu. Ala chu va chu, bed a, dop, i dop lo. Bed i dop lo. Jan pung 9 hin kho an he tan na. Chu ka buk chu lu ri bu ve. Pung 3 a operation kibol, jan pung 9 a kho ahet ta na. Kho ahet vang chu la na kan san, cha chun. An or na, na so chun ka. Pung minute 10 jong lhing ponte, na so chu in vil jing u na. Chulai chu Pathen lungset in, Meitei hon ipu na vin na. Nam boina vang Meitei ho in ngaisang vin. Na so chu Meitei ho ngan ahin, Meitei ho chun. Pungkal sim, minute 10 jou le, in vet jing u, in vet jing u. Ale. Ajing nilhah langa Moreh lang, jan ni ham, bou kageh uvin na. Ajing nilhah Moreh lang, Moreh lang kan del thei tauve ji. Na. Chu bou ve. Moreh lang kan del, ale, RIMS a chu lhakhat ka val tau na, lhakhat le ni thum ni li hi ta. Ale, hichea Meitei pan pung kah khat jong lhing lou vai bol chai u, chuchu ipi ham tile. A doctor hoping chu amani khu a chu, doctor dang hon tha nei lou da, nei hi da, nei hi na. Chuti tabang chu hin, nao ho jong hi mun tina hi cha hi, hichan gei chu tha ding in nei tup u ahin. Vangphatna khat chu, Pathen lungset jal, tuti lou le chun, doctor hoping thu thu, mun sa di tan ding ana tup dan ahi na. Pathen jal chun, kang leng lhan ahile. Kang leng lhan. Moreh a chun vang sot tah, kapu keima, kapu neo na, kapu Hemkhotong, doctor, chowkidar a pang ta, ama vang um tapon na, kapu Hemkhotong in, tuti jan jan kuma, o jan jan na, kum lhun ko na, kum lhun ko ti ta ten. Hiche tua, hiche kang kitoh kha jou, hiche kum lhun 95 hung hi ta na. 94 kitoh kha, a khu vei, 95 a chu ji nei thei, cha nei thei a ka um na, oi ta, nam dan chu. Hichan gei chu, ka hung um hi. Tun ga kisei le, Thangtom jong um e na, Luhan jong um e. Hijongle, kei hi, ka keng a dammo tuchan hin jong, ka vei lang hi, thau hi ka suh tapon na, ka hat jou tapon. Thangtom, men ni me chang jong kibol kho tapon, i lungthim vang tuchan hin, ka kithangtom jing e. Ti chu ka hin sei hin tin. Nangin tunia nangin achesa 1994 a nangma natupa hi tua hi inung gel lai le hin ipi ham kum 30 na nache hita in na. Pathen lungsetna nang tua nakisuhkhah nate hon nakijan dam a tunia athusim isei pa hi na. Tunia nam mite hon ilungthim a igel diu pa hi ipi ham iti ahile. Achesa a ithoh nau ho hi tunia hi hama jong mang nailou hi ti pa hi lungthim vai seidoh nom u chu hi in. Chule ama keu hi pon adang adang hama pudan a tuchan gei a hi, ipi ham lungnom lou a. Iti le mo chunga in phu kala dam tia hi, nunao chapang tamtah jong um tei ding itahsan uvin. Tunia hiche ana ve kho ho jousen in. Lungthim va ikitilkhouna nom u chu ipi ham tile. Isopi pau hi, ipau hi, phai sunga chia jong Tangkhul te khut hi, hilanga kisukha jong Tangkhul te hin. Hiche na vetsah chu ipi ham tile. I umna jouse uva hi, medical hihen, ipi lam hijongle hin, khangthah te hon tunia hi, hichea kona hi, kei hin, thal choi bouseh hi galkap hipon, melmate toh kisat hipon, ibol theina lampia hi, panlah pa hi, galsat khat ahi ti pa hi, ama thusim a kona iseidoh nom u chu hin na. Tuhin, nang houlimna kona hin, doh nom khat kanei in na. Moreh a kipat na hi, Dolthing hi, anjan nan sei, mino lah hin mun chom chom a nana don khom, nana lah u hi in na. Hiche lai khang a dinga chu, hiche Dolthing hi na. Ichan gei a hi, ana che a ichan gei a hi, mi hin sum holna nanei ham ti pa jong hi, ave ho hi lungdong mei thei hin na, chika ang chu nasei thei dem na. Chulai khang a hi Dolthing hi che mama in na. Ahung doh na jong nom in tin, kol langa Dolthing jong ning hi hin tin na. Aman jong value anam tho ta, chulai in jong na. KB khat hi, 400 500 ana gei tai chulai in jong na. Ahile, Dolthing lot ni, vei ni kalhun u chu, July nikho tha vanga chu, 300 400 kamu jou u hi na. Ahile, Dolthing lot khat chu, jam khat, level a hung jam khat kimu hi na. Abana, hiche lai chu, hiche area, border area chu, Dolthing ngen a ana kihing ahi na. Dolthing jong chu, amun mun a kisivum jing na. Thingphai lang, Tengnoupal lang, Bungmul lang, keiho chu anai lam dom pen a kalah u Betu kiti na. Betu a chu ilah le vei ni ni kilhung jou hi na. Ahile, Mahan pa Lamboi jong hi, Lamboi Gangte jong hi, tun ama MDC jong ana kai in, kei jong ana thi tan, lungset um lheh in, kei Mahayon pa ana hin na, keiho ka Dolthing kaina pa Mahayon pa hin. Amaho loi, hiche khang a dinga chu, sum holna la, sum holna hoi pen ahi, chu khang a dinga chu. Henge na, ajeh chu, hiche Dolthing business ta te na, isum kolvei na chu nang jong hama changa mi ko jen ana thi hin na. Ale tuhin hiche chu ile, nahon, Dolthing chungchang thu iga sei hin na. Ale tuhin hiche athi mi ko ho hi na. Hoilai muna kivui a, iti ana kivui ham ti pa hi nangin nahet kha am na. Chika chun sei thei dem na. Hiche hi, khonunga kei vang chu kakitoh kha phai po ta iu chun na. Akivuina mun chat chu khonung in kapa te ho chun eihil nauvin na. Tua Moreh cemetery ilanga, number 1 cemetery hi na ilanga hi, eimi veng cemetery khu, va khu, apuna hi, khu khat a hi, ana vui dan u le kilom e. Chuang chu kei ho chun aphat chun micha kam tapon na kei chu, hijongle khonunga kanaote ho le kapate ho seidan chun na, napaneo ho, amaho athi sese chu hiche mun a hin, khu khat in kana vui tauve ti ho chu asei ve. Henge na. Alai kah chu, mi ko chu athi hita jeh chu akivui dan jong chu, atua ave ho jong lungdong thei hi jeh chu na. Ama chu, amaho cheng cheng chu khu khat na chun, lungset um tah, ahilou le, melma te na, chulai, melma tua jong melma hita in na. Amahon, ipi ham khankho vei hela na, ipi ham themmona neilou ho, ana bol nau, isopi ho cheng chu mun khat na kivui tai ti chu hin na. Tuhin abana hin, thusim a kona hi, kadoh nom chu. Hitobang dinmun nahin tona kona hi, jana, nachanga, kathi ding jong, thi dinga nakigel jou nunga hi na. Hiche lai kah hahsatna chun jou chun themkhat nahin seitan, ahinla. Hiche petna chu na, taona jong kamang e nati hin. Taona namanna chu, adan chu iti naman ham, ahilou le, Pathen koma chu ipi ti nakilhan ham ti kah jong chu, ave ho hi lungdong thei hin na pa. Hiche lai kah chun sei ti mo na. Cha hin, mihem hi, ki last decision khat akinei hin na. Cha hin, Pathen a kachonset nei jouse hi kasep lai na. Tunin jingkah le hin kei kigel lha vang chule ahing na kigel lou mong mong kahi tai. Jingkah le Naga ho hung ding, ihung tu kha diu. Kalol tan ham, pi lo diu ham. Ithah teitei diu a kigel lha kahi tai na. Ahivangin Pathen a hin kang tauvin lungmonna kanei tan na. Mihem chu chonsetna Pathen a in sel lha a, ahile, ilung na vah khat hi kinei na. Kalung hung na vah ta, thi hung leng kho kasa tapon na. Thi tangin. Athi dinga chu kigel lha kahi tan. Chu chung chona chu Pathen a hin kakilhan in, ahile, cha chu, ajo a kana sei ma bang chun. Chomkhat kataona man chai chun. Kana kigel gel in hoi. Jamna ding kigel tapon te kiche thei lou tan tin. Ing to le athi ding kita ta. Kana kigel gel a kana kilhem a. Humpi ham. Manga mat lou. Eipi khang kaya kha lou. Humpi chu in tho kha hi. Kan. Ai nga si na. Ai chu, hiche tua nan sei banga chu mihem hi thi kon teng le hin ipi ham kichatna khat jong kinei in. Hiche kichatna pau kichai teng ahile Pathen a kilhan teng lungmonna khat aume ti pa chu nangin, mi hin asei jin, nangin atahtah na natoh ahi in na. Ahile tuhin hiche pet lai tah chu adan nakisuhkhah jou a hi, nang kum agon, agon nan til til hung hi ding ahi in na. Na thang jong tom mai thei ahi in na. Ahivanga, hiche thangtom iti teng ahile hin, ipi lam dol a hi nang na thangtom ham, kei hi kadam ahile, ahilou ahile, kahi ti ahile hin, hiche vang hi ipi kalo ding ahilou le, ipi kabol ding ti pa hi, na lungthim a nagel kha am he pa? Thangtomna chu akinei in na. Ahin kei hi insunga chang khat ma na kihin ma cha chun na. Tun Pathen lungset in kanaote pasal khat aum thu in na. Chulai tah chun kachang leng leng a kam ding chun. Kapa hin, hoimacha pan ding iphal lou na. Hoimacha jao ding iphal lou. Ahivang kalungthim a chun kathangtom mama in, kang damdoh teng, hoilam khat a jao a, phula ding, tahsa hina chun kagel na e. Ahivang insung genthei te, ahilou le, utu kiphasam te kahi. Tua kanaote ho hi, kei dinga amaho apaneo tabang kasuh tauvin na. Hichu kakilah dan, kanaote kakilah dan ho hi. Hiti chu kapa in hoimacha kalsong ding, gamtin a jao ding kati jongle kapa hin anom pon. Maicham ibolpi insunga na. Pathen a kingam in lang Pathen a tao le chun Pathen in phul anante tia hi. Hita hi kanam te kei mama kaveiset tah toh na. Kakeng thajung hi dam thei talou. Tuchan a hiche kachin na la. Kahat jou tapon e. Ahivang lungchang vang chun le, ithangtomna lungchang vang akinei e. Hijongle, hiche toh toh chun Pathen a vang katao jing e, inam kilu, kidu ro na ding hin na. Tuchan hin katao jing e. Henge le na he pa, hichu idoh lona chu, mihem khat hi incident ahilou le, boina khat itu teng le, ipi ham ilunggel khat ana kinei ji ahi a chu na, nangin galmite a kona, mi ko thi jouna, nang nahung sohchat jeh a chu, lunggel khat vang nanei ding ahi ti jeh a chu, lai kah chu kaga doh ahi na. Ahile tuhin abana hin na, ana dong kit le hin. Hiche Anja nahin seina chu, hiche galmi ten nahin kap ma hi, meter 10 bop chu, ipi ham, sunga hin kisep pha thei tan na. Hicha nahin doh pa chu, Pathen in vang hin ahing dinga nasah hin tin na. Ahile, hiche namu ho chu, alim hoi ta namu ham, ahilou ahile, ipi ti ham, anahin kap ho chu, athal ho namu ham, ami jong namu ham ti kah chu na, nasei thei dem na. Athal ho chu lai chu, thal mi jong kithei be pon na. Ahivanga, ameh dan vang chu le, pang, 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 ameh gang le gang SLR ho toh kilou thim in na, sao thim in. Ami vang chu le, tu hin pi jong kimelchih jou tapon tin. Chulai chu kimu le kimelchih jou mi thei. Mi nai cha khat khat bou ve. Chalpang khat pa di di chalpang kikan, khat pa chu chalpang kikan lou. Mai sen hen hun vin na. Ju jong dor ngam ngam hom ke po. Mai sen hen hun vin ta chu sap to kap to tho ve kimu hi. Mi window le ATM ho pan nai chika hi jing na. Chika tai kap su to to mai kap u hi kimu hi. Ala su lei ju. Khat gari hin an kho ka le langa hi pang ho le kap kiru na, chi chu hin. Ami chat kei kamu ja long, mi li mi nga long kamu mane. Adang vang kamu mane. Ale, chi bana chun na, chi ban jom in chun, nanung langa hi, nang chu malanga tou nahi ta chu la na. Ale, nanung langa hi mi ijat tabang tou ham? Kanung langa keiho malanga mi li katou, nung langa mi gup tou. Ajo a kamin kan tel ho chu na. Kapa neo jao na, kapa MC jao na, abana katupa Horse ho na, abana Hormang, abana Tongthang, abana Jamsei, amaho loi chu nung langa tou hi na. Dolthing chunga hi tou. Ale khonunga akitong khalou bia, jamdoh pa, kajolpa Tongthang hi kadoh le. Kei hi Dolthing hi asao chom chu ihet le na, sao loi, chom loi. Chi achom kikah khun, ding kop le len le, ya chu mo mu lu kai kachop lai ti kha, sei in na. Khonung kakimu na hon. Acha. Ahile, amang chu jana achanga um khova ahi amang chu. Keiho hoilang gei amang thei talou. Um khova. Keiho chu katutem khova ahi na. Jana chu koi hoiya kei ham kipum thei lou hi na. Dolthing hi chom sao ahin. Nung langa ho vang chu le, ipi ti ham, he no, jan, jo chun tha sei lang. Jana hin amaho hi ding ham, alha hiu ding ham vang. He no, he no ti hi vei tamtah apeng ve. Chuvang hi, jo chun kageldoh tapon na, tha kan indoh hi kan tha seina chu. He no, he no ati vin na. Ajan pen khe ve. Alha hi di tau ham, amo mo mo thinai lou lou ham, kahethem tapon na. Kati gin toh, katao, kangai jui jui na. Kaloi ho hi, thi ho, apeng ho, alha ho hi dem, ti katin na. Ati chun kageldoh jui. Mo hi jan pen kaja e. Nge le na. Mi hin aseina hin, thala kisukha hi, adang chate ya ti in na. Ale nang, na kisukha chu, vadung koma na um a le, um a nahi le chu, tui nadon am? Kadon pu. Pathen lungset in na. Hichu ho hi, pu pan, ana sei ho hi. Kalunga hung kilang jui in na. Thala kitong kha ho, hama kitong kha ho hi. Tui dap di di idon le, apha po tiu. Chuchu kahe nan na. Ahivangin, dap behseh dang cha ji, cha ji jong chu, kihe behseh pon na. Pum dap a dap hi bou na. Ti duchatna vang chu, kanei nai na. Kanei vangin, kadon ding ti ho kagel poi, kidon le kithin te ti ho kana geldoh in na. Iti ti ram, ipu pan sei ho hi, kalungin hung kilang jui jui in na. Kadang vang cha cha, kasei bang chu, jingkah la in pu ro hin, among chu doctor pa chun, ti vot idon sah pou in na. Mei a chun, pem an om lum vin go ku chu na. An om lum vin chu in don sah. Cha chu kyong. Kang hai jo da. Henge tunia ichi nang thusim hi, tuni hin ichi golui mu che henge keu hi nang hi le amang ding tau ngai ta na. Aya chu thil khat hi Pathen in vang hin gal hing khat akoi te ti khat dana chu na, tuna nang hamapu, tu chanin hamapu hi jong le chun, athusim na sei thei pa hi Pathen lem hi na. Nang jalin Pathen thangvah in na. Tu hin achaina lang thima ding hin. Hichi na vai ko mihem khat hi, itu ding khat, tu ipu ipa te chun, thil khat itu ding te, kihetsahna tabang khat um e, ahilou le, hichi tabang khat hi, itu jou nunga igel lai le chun, hichi chu, ini kihetsah, iti ho tabang hi sei thei ding nangin het na. Na chi uva hi na. Cha hin, sei thei ding vang chu mang tabang ima vang kamu pon na. Hijongle, kang kun dan uva hin, vei khat, kakun uvin hin, kanaopa u Limthang hin na, vei khat hin ajao pon na. Vei khat hin ajao pon. Avei ni na hin, Ama hi, ave ni nan tua hi, eimi Jamsei kiti in koma khu, ka kinga uvin, amaho lang veng ho cheng hin. Ka kinga uvin. Ale in kham uvin. Heu, kei jong kahung jao tete di hi atin na. Ka loi pau Limthang kiti hi, ama hin. Kin, boi, Thang, mi ka lhing tauvin na. Ajo chu jao le chun phari a, jing le jao tan kati le na. Ama nom hi ben. Heu, ni le cha kihasa na het chu la, ti le kei jong chu khankho ka gel ji chu na. Khankho a, i sopi ho toh labour natong ki chun. Pui ta te ve kati u la loi ho chu. Ei, nge le na, mi chu nga hung lum lom lom kati chu. Chi ka tu ni diu gau sit di ham tin jong ka nung gel ve na. Ale anu le pan jong ol in a gel hon in aman in jong na, ol a kimu na chun. Hichi na chu ba ana hung da le jao lou di hin amang chu na. Ei vang hichi ding ka tu ding jiu ham mang chu an tum ten tunin ang jao kha tan tunin amang a thi na ja. Hichi vang chu le tekah na, a kihetna tabang in ka gel in. Mai vang mang le bul bal vang ka nei poi. Ka loi pau. Jingkah lang jao talou, vei khat lhun nang jao talou. A vei ni na chu baro a hi, a kile ri kai tauvin na. Baro dung a hi more kilhung a, kikhih lha jui chu val bu kine ka neh chai u le, ka chi pe u ta. Ale ka kun doh vai more a hi, eimi Jamsei in mai a hu baro dung a hi tan cha chu. Ama hi ang kal don. Ang kal don, heu kei hung ni jao sa vo, jingkah ka jao man ta po ti. Mi ama ma, ana jao sa ma hi, na. Ale, tuni ni kutha kihopna chu, nong kai lheh jong le, jao sa ve ti te te le, kihou jong chu. Jo le jao sa da le, lhasen te ti khai kigel hin na, khankho kini hi chun. Ang jao vin le ama jong, kila na jao tan, na. Jao le, ti chu, chi bou chu het thei di ka he na dang hi, mang le bul jong ka nei po. Henge na, i doh lona chu, anom kha diham ti khat chu, tua de, ipi ham, asohcha khat nahi jeh a chu na, i ti lai kah chu i kah doh hin tin. Tua kan sei, achaina lang thima dinga ka doh nom chu. Nahung uva hi, Dolthing hi, nan pu uva, nahung ta, nahung dan chu na. Dolthing kan pu. Nan pu na. Okay. Ale tu hin achaina pen a ding hin, hiche nangma incident kiti, tuchan geiya ham a tua hinkho mang nahi in na. Genthei tah hinkho mang nahi in. Hiche lai dinmun chu toh hin. Tu khang a hi, i nam mipi, adih in tun jong hin, i sopi ti le Christian chan khompi thinglhang mi a hiche Tangkhul ho hin, tua jong hi thi nai tai kiche jing hin na. A chu tu khangthah te ho koma hi nangin na. Nangma victims khat nahin, akisukha khat jong nahin, survivor khat jong nahin. A chu, khangthah ho koma hi ipi thumopna nei nom a. Nangma tu chungchang a kona hin na. Hichu hin sei le chun na kipa ti o. Khangthah ho koma hilou le, mipi koma, i tepna nom chu le. Eima i bol theina chi u na. Lekha them pan jong anam ngailu hen lang na. Ahilou le, nam natong pan jong anam a tong hen lang. Ahilou le, tulai ta, ipi pia pang se so leader kahi ti ho jouse hen lang. Ahilou le, nunao chapang hen lang koi jong le. Apang tho lou ho jong taona beh apang te vin na. Kei jong tua hi tulai ta hi mang kapang tho tapon taona kapan hitan na. Ka in a hun katao jingin, le abana, nam a dinga, thilbol thei um jong le, nam ngailu soh kei te vin. I bol theina chi uva. CSO lam hen lang, ipi lam hen lang, tua i volunteer hen lang, ipi lam lam jong le. I panna chi uva hin, khopi langa, ahilou le, kho langa natong natham a chi hon jong. Anam ngailutna, hung thei ti hung le, sum le pai pen, akitong kho, mosi ho jong hi, hin kithopi te ve ti hi. Tulai ta, i sopi jong tamtah genthei tauvin na. Chi genthei ho jong sum le pai kithopi thei, kithopi te vin, tha le jung a pang thei pang te vin, taona pang thei pang te ve ti chu mipi kahin tepna nom e. Ngai nge kipa me na. Chuchu, achaina lang thim ding hung hitan tin na. A chu tunia i sopi pa i vet ti ngai le hin, tuchan geiya hi ham a pu ahi in. Hitobang dinmun a hi mi tamtah ding ding tahsan um in, ahi jong le lungneo ding hi pon na. Pathen in vang hi khatvei vang hi kilena nikho eikoipeh diu hi ti kinem lan lou a hi na, i pan jing diu chu hin tin. Tu hin, tunia kihoulimna hi Golui Muchi YouTube channel ahi in na. Achaina pen a hiche YouTube channel chungchang thu a hi, na ngaidan um mai len sei in lang. Hichea chun khum khana ni sem hite o. Kipa min tuni na. Nao, Golui Muchi YouTube channel bolpa chunga kipa thu kahin phong in. Pathen in phatthei naboh un tin. Abanin, Golui Muchi hin vei jouse mipi hon jong. subscribe, like, share, ima hin bolpeh u le chun. Ina mu kit ta sa cheh teuvin, i pan pan nauvin, hon tho tan pang cheh teuve nangma jong, hon tho nang pangin, Pathen aboh tahen o. Henge, henge, kipa mi tunia, hiche athusim isei pau hi, Pathen lungsetna ama jong hi, tua hi kum ijat hi tam e pa? Tua hi 55 ran. Kum 55 ti hi ahitan, lungset aumin, ahinla ama dingin imacha kibolpeh jou pon. Ahin tunia nam natong kahi ti hin, ahilou ahile thalchoi hihen lang, CSO koi hijongle hin, nam hi tunia hi eiho ipan lou ahile, min ihung suhtohpi uva, ilolhin diu ahipoi, nang le kei ipan ding ahi ti pa hi, ama thusim a kona khumkhahna khat isem nom u chu ahin tin, hiche Golui Muchi a hi, hitobanga 1994-93 igal uva, chukit teng le tu chunga aji thi, acha thi ho hi, kihol lele a thusim mang louva, ikoi ding ideisah jeh uva chu tunia ama jong hi ikimupi u hin tin. Thusim ihin seina uva hin ama jong alung, atahsa hi adam thei jep ji pon, aseikhel jong um thei in tin, ahilou asei lhinglel jong tamtah um ding, ana kihethem un tin, iam tam abana, thudoh neinom um a jongle comment section ana sei u tin, ana kijam en u hite ti chu, achaina pen a kikhumkhahna nom u chu hin tin, apat a pat a chaina chan ana ve ho jouse chunga kipa thu kasei in, akit episode isem uva, ikimuto kit kahse uvin, i umkhomna cheh uva Pathen in damna eipeh tauhen, kakipah e, hung hi pa na, kipa.